Sumaj runa, patatataj ajllasqan wawa Francisco de Asís sutisqa. Jatun manchariy millay kirusapa tojwan tinkunakusan. Siminmanta yawar suwasqan mikhojtin, rakhwaqay jina pampaman sut'uspa pukaman tiñirin. Chay llajtapeqa tukuy waqasqanku, mancharikusqanku, qhaparisqanku, alqonkunanta, uwijankunanta, michejkunanta ima mikhuykusqanmanta. Jatun qhaka runakuna q'elay jap'irisqa, atojta qhatispa siminpi tukunku. Manapuni phishqa runapis, tojllakikunapis, ni chunka alqopis atojtaqa atipasqankuchu. Runakuna, uywakuna, k'itakuna, tukuy kawsajkuna atojwan tinkuspa wañuywan tinkunku. Tata Francisco runaj mancharikuyninta, llakiyninta, waqayninta ima rikuspa, anchatapuni sonqon phutichispa, manaña llakiyman kawsay atispa, chay millay atojta mask'aj llojsisqa. Qaqa jusk'upi atojqa sumaj sajsasqa puñurisasqa, rich'ariytawan millaychej chirispa ujllata phawaspa tata Franciscuta mikhuyta munasqa. Mana mancharispa, misk'ita parlaspa, sumaj kamayninwan makin oqharispa tata Franciscoqa phiña atojtaqa jinata parlarqa: Chaypi sayay, juchasapa atoj, mayman jamusanki. Patatataj sutinpi jamuni, uyarimuway. Atojqa mancharisqaraj, tukuy chiruman k'umuykachaspa, arí tatay, sumaj ninriwan uyarisayki nisqa. Imarayku chay jinata runakunata, uywakunata sonqo nanayta qhaparichinki? Mana llakikunki tukuy q'omakunayniykimanta. Imanina kawsaymanta jamunki? Luciferpa wawan kasqaykiraykuchu chay jinatapuni tukuy kawsajta yawarwan tiñinki? Simimuyusqayta yachayta munani. Atojqa tata Franciscoman jina kutichisqa. Chiraw pachapi q'ara wayq'opi tuta p'unchay chirimanta qhatatirini. Chayraykullataj larqhaypis iskayman t'ipiwan. Sach'arar ukhupi rit'i pampapi mikhuna ch'uswarin. Mana ima mikhuyatispa runaj wakanta mask'arej kani, aswan yarqhaypitaj michejnintawan mikhuykoj kani. Yawarwan tiñikunki niwanki, noqapis rikuni tojllakikunata kawallun patapi aycha kankananwan taruka mask'ajta, tarukaj qhepanpi phinkiykacharejta. Rikullanitaj runakunata imaynatachus jukumarita, qhaparisajta, llakiy waqasajta, qaranta ch'uskiyta, chay qaramantataj tusuna ruwayta, llajta raymipitaj kusi tusuriyta. Qowita wanchinku, jawaliña k'anku, tampu wasipitaj aychanta ranqhanku. Noqa mikhunaypaj, kawsanaypaj ima uywata wanchini. Mana runa jina aycha ranqhachu ni qara ch'uskichu kawsayniypi kani. Kawsayneyqa llimphu ch'uwa yaku jina. Janaj pachamanta pipis qhawamuchun, ma juchayoj kani. Kunan tapusayki, imajtin runaqa ma llarqhay rejsispa llawarwan tiñikun? Franciscotaj nirqa, runaqa paqarisqanmanpacha juchayoj chayamun, chayqa ancha llakiy tatanchej waqachin. Pata patamanta, janaj pachamanta, jucha chinkananpaj wawanta kachamun Cristo sutiyojta. Runawan kawsaspa wak'a kawsayninta yachachimunanpaj. Calwario orqopi, k'ullu chakatapi, llawarnin t'akaspa tukuy juchaykuta pampachamunanpaj. K'itajpa nunanqa rit'i jina llimphu ma jucha rejsinchu. Kunanmantapacha runaj mikhunanta qanpis mikhurinki, chiraw pachapipis ma chirisonqachu. Runawan kawsaspa sumaj kawsayninta qanpis yacharinki. Ajna kachun tata Francisco de Asís, kunanmantapacha tukuy kawsajtaqa wawqeyniyta jina munakunay kanqa. Atojqa sulluychaykukuspa chakinta jaywasqa, tata Franciscotaj makinwan q'apisqa. Chayta parlaytawan aylluman kutinku. Franciscoj qhepanta k'umuykacharispa, chupanwan pampata pichaykacharispa atojqa thaskisqa. Ayllumanta runa chayta qhawarispa jatun pawqarninpi tantakamorqanku. Jina qotupitaj Francisco parlarqa. Chay qaqa jusk'upi atojwan tinkuni. Sumaj k'aminaypaj payta mask'arqani. Ma chhiki kanñachu, waqariy manchariy kunan tukukapun. Atojqa wawqenchej, iñiy wasi ukhupi noqawan kawsanqa, qankunataj kay tatanchej wawanman mikhuna qonkichej. Ayllumanta runa jina kanqa nispa sullullchakorqanku. Atojtaj Franciscoj qhepanta wasinman yaykorqa. Killapis muyorqa, watapis chinkarqa, tata Franciscowan atojqa kawsarqa. K'ajlluman llojserqa, sach'ara rukhupi sunt'iykachaj rerqa, wasimanta wasi mikhuna mañakoj, wasiyojkunataj t'antata jaywaspa alqetuta jina qhawarej karqanku. Kay sumaj kawsaypi atojta saqespa, uj karu llajtaman Francisco ch'usasqa. Atojqa sapan rikhurisqa, Franciscowan khuska munaynin chinkasqa. Chay ayllu runawan makawsayatispa k'itaman parasqa, sach'ara rukhupi uj jatun wayq'opi thapachakamusqa. Chay pachamantataj tukuy runakuna, tukuy uywakuna atojwan tinkuspa wañuywan tinkunku. Uwija mikhusqa, michejta wanchisqa, tojllakikunata alqonwan khuskata q'alata t'isasqa. Chay jina kajtintaj ayllumanta runa llakiyta waqanku. Laqha ch'isi ukhupi atoj ayqoririn, wasi ukhupitaj mapuñuyatispa runa qhatatirin. Karu risqanmanta Francisco jamojtin, tukuy mask'asqanku, llakiyta waqaspa willarikusqanku chay millay atojpa ruwaykachasqanta. Tata Franciscoqa sumaj phiñakuspa atojta mask'asqa. Wayq'on qayllitapi atojta tarisqa. Patatataj sutinpi jamuni willanawaykipaj, imajtin kay millay kawsayman watejman kutinki? Simi muyusqayta yachayta munani. Atojtaj nisqa: Ama qayllamuychu tata Francisquitu, chayllaman uyariy. Chay qaqa jusk'upi tinkukusqanchejpi qanqa niwarqanki, runawan kawsaspa sumaj kawsayninta rejsirimunayta. Ñawsachá karqanki, ma sumaj qhawaspa chayta parlarqanki. Masi runaykeqa ma jinachu kasqa, tatanchej qhawaspa watejman waqanqa, ma juchachinkanchu qasita pampachan. Runawan kawsaspa kawsaynin qhawani, wasin ukhupeqa ma munakuy kanchu, wasin ukhupeqa ma khuyariy kanchu. Envidia nisqalla sumaj thapachasqa, qhella kay phiñaywan sumaj tantachasqa. Runaj uyanmanta chay chejniy infamia nisqawan nina lawray jina k'ancharimuwanku. Qhariwan warmiwan millayta kawsanku. Ni orqo alqopis china alqonwanqa jinata kawsanchu. Wak'akamaykita sumaj aparqani, runajpa chakinta, runajpa makinta qonqorcharikuspa much'arej karqani. Tukuy kawsajkuna wawqeyniy karqanku, wawqe runakuna, wawqe khurukuna, wawqe ch'askakuna. Sapayta rikuspa q'ajllupi puriyta tukuy runakuna maqaykuwarqanku, k'ulluwan wajtaspa, yakuwan jich'aspa ayqechiwarqanku. Chakikunankuta llajwarisqayrayku millay asirispa qhawariwarqanku. Asiynintaj t'impu yaku jina sonqoyta rupharin, ukhuyniypitaj sajra, sumaj sajratoj watejman rich'arin. Chay pachamantataj millay chejchikirwatojman watejman parani. Sach'arara ukhupi kawsayta munani, k'ita wawa jina qaqapi puriyta. Mikhuy munajteyqa wañuchinay kanqa, jukumari jina, uthurunku jina, kawsanankupajqa wanchinanku tiyan. Kawsayneyqa llimphu, ch'uwa yaku jina, janaj pachamanta pipis qhawamuchun, ma juchayoj kani. Ripuy aylluykiman tata Francisquitu, iñiy wasiykipi tataman mañamuy chay ayllu runapaj chay perdón nisqata. Tata Franciscoqa manima nisqachu, sumaj qhawayninwan qhawaykuriytawan aylluman kutisqa, chawpi kutiypitaj tatawan parlasqa. Sach'arara wayra mañaynin apasqa, chay mañayninpitaj jinata parlasqa. Noqanchejpa tata, janaj pachapi kaj, sumaj waq'achasqa sutiyki kachun, apu suyuykiman pusarikuwayku, kay jallp'apipis, janaj pachapipis, munasqayki jina ruwakunan kachun.